Lia hirak ne'e hato'o husi Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Euclides Belo, ba GMN iha Kuartél PNTL Caicoli, Dili. Euclides Belo esplika, daudaun ne'e membru polísia sira kontinua koloka iha terrenu, hodi asegura sidadaun sira ne'ebé mak iha kuarentena, maibé redús membru polísia sira ne'ebé mak antes ne'e koloka iha área besik Hotel Katuas, hodi koloka ba fali kuarentena Tasitolu. Euclides Belo hateten, kolokasaun membru polísia sira-ne'e hodi kontrola sidadaun sira iha kuarentena atu bele hela dixiplina, no mós mantein distánsia sosiál iha kuarentena. Polísia sei autoriza de'it médiku mak bele tama sai hodi konsulta sidadaun sira iha kuarentena. Kolokasaun polísia ba kada hotel ou karantina ne'e, hodi kontrola dixiplina maluk sira ne'ebé hela iha karantina. Atu labele badiu tun sa'e, atu labele konsentra hamutuk iha fatin ida be ida, ne'e proibidu. I depois labele halo atividade seluk ne'ebé maka dekretu-lei determina. Tanba ne'e maka ita koloka polísia ne'ebá. I depois segundu, koloka polísia ne'ebá para kontrola médiku de'it maka autorizadu atu tama sai hodi konsulta maluk sira ne'ebé maka hela iha karantina. I depois terseiru, ba polísia ne'ebé koloka iha ne'ebá, kontrola atu família husi maluk sira ne'ebé hela karantina labele bá vizita, i labele lori hahán ou koiza sira seluk ba ne'ebá para entrega ba sira. Tanba ne'e maka polísia koloka ne'ebá para garante seguransa nafatin ba ita-nia maluk sira. Ami espera katak to'o ohin loron ita-nia maluk sira kumpre, i polísia mós kumpre, maluk sira karantina mós kumpre, i família sira ne'ebé maka iha uma mós sira kumpre. Euclides Belo akresenta, kona-ba fasilidade hanesan máskara no luvas la iha ba membru polísia sira atu uza, sei la hamate vontade polísia nian atu garante seguransa tanba farda ne'ebé mak membru ida-idak tau atu entrega an tomak ba servisu hodi garante seguransa. Antes ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili koloka membru hamutuk 100 resin, hodi garante seguransa ba sidadaun sira ne'ebé mak hela iha fatin kuarentena hamutuk 25, inklui iha Tasitolu, Dili. Napoleão Xavier, Ferdi Soares, GMN.